Пирӗн ентеш Антон Корнилов Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командин йышӗнче пушарпа ҫӑлав спорчӗн тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗ. Антон Корнилов регионсен шайӗнче, унтан Раҫҫей чемпионатӗнче мала тухнӑ пирки хамӑр кӑларӑмсенче эпир пӗлтернӗччӗ. 19 ҫулти каччӑ халӗ Санкт-Петербургри пушар службин университетӗнче вӗренет. Вӑл Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Пушарпа ҫӑлав спорчӗпе ача чухнех кӑсӑкланнӑ. Тӗнче чемпионатне 20 яхӑн ҫӗршыв команди хутшӑннӑ. Раҫҫей ушкӑнӗ мӗнпур 4 дисциплинӑра пӗрремӗш пулнӑ. Вӑл шутра штурм картлашкипе хӑпарасси, 100 метр чупса чӑрмавсене парӑнтарасси, ҫӑлав техникине хатӗрлесси, пушар эстафети.